U ovom kraju se dešava svašta, moraš da pobediš protivnika. Kapiraš? Kapiraš. Dođi do lopte ako hoćeš ti, pričamo o košarkaškoj kronici, jer to je svačiji san, pevaj. Košarkaška kronica, ponike svoje sobe, košarkaška kronica, nekog je kao posinili. Bez ako hoćeš da budeš najbolji, budi pošten ako hoćeš da ostaneš. Želiš da budeš slavan, želiš da te jure devojke. Naporno radi, da popraviš igru, naporno radi. Kapiraš to? Kapiraš? Je čuo? Čuješ ti šta sam rekao? Čuješ šta sam rekao? Hej! Nije čovječe, šta radiš? Hej, čovječe, krode loptu! Što ti radi? Košarkaška kronica, uzmite tvoje forme, košarkaška kronica, a nekom je samo sportisti, košarkaška kronica. Prva španko, ti, košarkaška kronica.